Adi. Pagluwas, sino pa di rin na... Sino Adi? Happy New Year, Nay! Ayaw Happy New Year, Nay! Di na ako Dili ko naman eh. Happy New Year, Nay! Kaya mo dyan Anak ko birthday September 8! Masakit pag di-repeat yun. Oh, Maria Bilya! Tangis na si Maris! Dai sugaran singer. Wala pa! Aw! Kay magilalang kaniya. Happy New Year, Nay! Happy New Year, Nay! No. Oh, ayaw na pagtatangisa. Kantahe. Waray pa. Isa pa. Happy New Year, Nay! Nay! Tagiklo. Singer, Nay! Singer! Ayaw pag isgikay parang dili. Muna ko po. Sino? Singer ko no. Singer. Kantay lugod ka. Ay. Kaya naman yung 50. Ano lang? Hoy! Usa na na. Sana lang! Winner! Daliwat ininian! Usa na lang, usa. Ay, waray mo tagay. Maris, si Nanay! Kaya naman yung 50 kanina nga daugan. Happy na lang mo birthday! Usa na lang. Ang birthday daw, ang birthday. Nay! Happy New Year! Ang birthday kay natignan na yan. Usa sa birthday. Ay. Wow!